Apabila ada pihak-pihak yang hendak memisahkan antara masyarakat komunitas Aceh dengan ulama, nyan meuneuteupeu racun bagi droeneuh. Nyoe peusan. Nyoe peusan. Peusan daripada ulôn tuan. Cobalah perhatikan pada makna pat kamoe-kamoe nyoe. Apakah di kamoe hana meudeh pada droe? Sangat kamoe meudeh pada droe. Tapi meuneuteupeu ada pihak-pihak di Aceh yang ingin untuk memisahkan droe dengan kamoe ulama-ulama. Tapi bila na nyang laén rupa, nyang meuneuteupeu nyan peunyakét racun bagi droe. Apabila teuma masyarakat nyoe ka meupisah ngon ulama, adalah nyang poh ureuëng Aceh, nyang poh ulama dan ureuëng Aceh sendiri. Hana patéh teungoh na teuma. Demikian sebagai pesan.